Quran em ji wê nizanî ka çi mesele ye. Ew ekî asorekî ye, miştekî mixberekî ye serê wî gire. Ê ca tên kulo, mixbera me hem ya serê ya kuloy. Êrê ya kuloy ca min ka çi mesele ye. Na bi xwedê çi negotî me. Heke pê heşî bane em do hikûmetê agadar kin heke tiştek bide hebû. Baş hûn got çi tu zanî êrê ya kuloy kê gote lezgîn? Quran şiwane kotê êre be heywanê xwe goto lê ra kuloy ew e. Me bijadîne ser me zanîn ku ya kuloy. Baş e ew kulane şiyana kesekî da yan çend kesek in Erdogan kulan ku du mîtra kulan? Ne wala şiyana kesekî da niye ew e. Yanî tîmek e. Tîmek e weka sê ne çar in çend nefer in. Wekî cî em nizan ku omîdek heye pê kulone we erdê req e jî gelekî req e. Erê wala. Baş e daxwaziyan got hûn got çi wek xelkê gund? Daxwaziya me hikûmeta Evekî lê biketin dîçûnekê lê biketin ku çi mesele ye ku bot kulûne we ku çitek binde heye zêr binde hene ku çi mesele ye serê wî gire û muxbelêt kulûne we hûniye. Wa xelkê gund hûn nerehet bîne yanî ew. Wila min nerehet bî be pişta gundiye we yanî kula we şew tên kulûne we me nerehet nabe. Her gundê me bi xwe yanî 100 mître gor malê dûre 100 mître niye lêre.